Mboghe say, a mboghe say, a mboghe mayoña say, say mbok. Sel, sel i yé ngim i yé ngim yom le bamama ngéda ba kal ke bo i wom, i ba kena inyu ibegee i bijek ba nkol. Sel i yé mbañak ni mbamba, i bagna ki ngandak matuba. Matuba ma yé mu mbok yosô, kayéle le malép ma nla bé yégle mukédé. Sel i nla bé begee malép. Ba bi bañ bé to sel inyu begee malép. Ndi malép mana ma yôni ikédé sel, malép ki mana ma tegep ikédé sel. Me nkal bé le sel i yé yom le i yé mbañak ni mbamba, i gwé matuba mbok yosô. Ndi malép mana ma yôni ikédé sel, malép mana ma ntegep ikédé sel. A bon, ni nok laa jam lini? Ni ntehe laa jo? A bon, ni bol bañ i ño inyu nok jo, inyule boña mut binam a gwé i ñwaa, a nla ndik nok i mamet ma yé i mbogok. Ndi inyu met ma yé ngi mbogok, ndik mbuu woñ u nla nok mo. Jon ni kit bañ le inyule jam di nuga bé, wee di yé bindéé. Inyule mbok yé libadô li mbus ibaa, mbogok ni ngi bogok. Mbok yé libadô li mbus ibaa, mbogok ni ngi mbogok. Kul nye, me yé me témék soñ, mahoñol ma heñlaga me. Kul nye a yé a témék soñ, mahoñol ma heñlaga nye. Jon a man, u waa bañ tém, u waa bañ tém, ndi w'a nok i mamet ma nuga bé kii bo malép ma yôni ikété sel. Tém i témék, hulul i huulak. Tém i témék, hulul i huulak. A mboghe say, a mboghe say, a mboghe mayoña say, say mbok.